naar het bruine front. Een natie is, in mijn mind, een historische groep mannen van een recognizable cohesie, held together by a common enemy. Theodor Herzl. Centgraaf van het Surabaya's Handelsblad heeft indertijd gepropageerd de vorming van een blank front, ten einde sterker te staan tegenover de massa van inlanders die in hun diverse organisaties steeds meer voet beginnen te winnen, ten koste van het prestige van de blanke, dat in het verleden voldoende is geweest om den overheerser tegen de moordzucht en bloeddorst der inheemse te beschermen. Zijn stem is die eens roepende in de woestijn gebleven. Ze heeft geen positieve reactie gevonden van de blanke pers in ons land. Ze kreeg van de Sana-partij slechts een negatief antwoord. Men wees het blanke front-idee af. Wij kunnen de houding der pers op 2 manieren uitleggen. Wij kunnen zeggen dat de blanke inderdaad naar verbroedering wenst te streven, naar wederzijdse waardering tussen bruin en blank, of wij kunnen die houding hierdoor verklaren. Dat men voelt, juist door de vorming van een blank front, juist door zich te consolideren, zich te zullen verzwakken. Dat men voelt dat de vorming van een blank front onherroepelijk een bruin front zou doen geboren worden, waarin de bruine het gewicht van zijn aantal in de weegschaal zou kunnen werpen, wat onmogelijk te neutraliseren zou zijn door hechtheid van organisatie aan blanke zijde alleen. Welke van de 2 verklaringen de aannemelijkste is? Tegen de eerste verklaring mogen worden aangevoerd dat men in het verleden nimmer behoefte heeft gevoeld aan verboedering. De blanke heeft in ons land zich zorgvuldig afgezonderd. Hij heeft zich afzijdig gehouden van alles wat niet blank was. Hij wees iedere toenadering van onze kant af. Hij vormde hier een samenleving die geen aanrakingspunten had met de Indonesische. Waarom dan plotseling dat liepaugelen? Vanwaar die broeders? Wij Indonesiërs, wij vinden het verdacht. Voor de tweede hypothese pleit het feit dat men van broederliefde overloopt, juist op een ogenblik dat wij Indonesiërs door machtsvorming in verschillende organisaties kracht hebben weten te verwerven. Dat wij tegenwoordig geen massa van analfabeten alleen uitmaken, maar een massa van georganiseerde analfabeten, die weten dat wat ons tekortschiet aan schoolse wijsheid, aan organisatietalent en organisatietechniek, ruimschoots vergoed wordt door ons getal. Zeker, wij Indonesiërs, wij begrijpen dat waar wij ons hoe langer hoe meer bewust zijn geworden van een macht, ontleend aan onze numerieke meerderheid, gevoegd bij het steeds dalende prestige van den overheerser, de verhoudingen steeds meer toegespitst zullen worden. Wij begrijpen dat het mathematisch juist trekken van de scheidingslijn tussen den machtbegerende bruine en een machtvasthoudende blanke betekent het doen geboren worden van de climax der verslechterende verstandhouding tussen bruin en blank. Maar wij begrijpen ook dat hoe zuiverder en eerder de antithese is gesteld, hoe karaktervoller de strijd wezen zal. En dat hoe beter het antagonisme is onderkend, hoe juister de doelstelling van den strijd zal zijn. Wanneer wij dit inzien, dan is de volgende stap door ons, Indonesiërs, te doen duidelijk. Vooropstellende dat wij bereid staan om al wat redelijk is aan te nemen en als eigen te adopteren. Dat wij zelfs van de tegenstander lessen moeten kunnen accepteren, zij het geamandeerd zoals onze belangen voorschrijven. Dienen wij het advies van Zendgraaf op te volgen. Een blank front verzwakt de Europese stelling in ons land. Welnu, dan volgt eruit vanzelf dat een bruin front onze positie zal versterken. Wat de tegenstander verwerpt, moet juist goed voor ons zijn. Naar de machtsvorming moeten wij, naar de machtsvorming die ons alleen de reale politiek kan mogelijk maken. Naar de machtsvorming die slechts door de vorming van een bruin front mogelijk is. Dat daarom dit bruine front komen. Dat iedere Indonesiër inzien dat gebrek aan eensgezindheid oorzaak is geweest van onze nederlagen in onze strijd met het Westen. Dat hij lering trekken uit de historie onze nationale aftakeling, uit het hofgekrakeel bij de Mangkurats, of uit de strijd tijdens Mangkubumi en Massaid, waaruit geen Indonesiërs, doch alleen de Hollander winnend tevoorschijn is gekomen. Niet met duizenden en duizenden inlanders mag de vreemdeling te maken hebben, niet met miljoenen bruinen mag hij hebben te strijden, hij mag alleen tegenover zich hebben één ondeelbaar Indonesisch volk, wel haast één ondeelbare Indonesische natie. Hoe of dit mogelijk is, waar realiteit is dat ons volk verdeeld is in zoveel organisaties, hoe waar die organisaties alle hebben een eigen ideologie, elk volgt een eigen strijdmethode,
Voor eerst, men zij gewaarschuwd zich de moeite te geven een unificatie van de diverse partijen te bewerkstelligen. Men zij doordrongen van de onmogelijkheid een volk van 50 miljoen zielen, levende in een maatschappelijke structuur van velerlei geleding, te binden in het keurslijf van een enkele organisatie, die, indien zulks wel mogelijk was, Indonesië een stempel van ideeën en geestesarmoede zou opdrukken, die uitsluit een vrij, zelfstandig bestaan, waardoor ons volk dan veroordeeld zou wezen tot den jongste dag een slavenjuk te dragen. En daarom zij federatie onze leus. Federatie die intact moet laten de persoonlijkheid, de individualiteit, het karakter van de daarbij aangesloten partijen. En de band, onontbeerlijk om partijen tezamen te binden, zij een zeer losse. Hij knelle niet in zijn binding, opdat hij voldoende waarborgen kan geven duurzaam te zijn. Hij zij gelijk de losse band die samenbindt de elementen van het Brits imperium. Hij zij los om stevig te zijn. Het akkoord dat door de Indonesische partijen getroffen zal worden, zal dus geen principieel akkoord kunnen wezen. Principieel akkoord impliceert de onderwerping der daaraan aangeslotenen aan principiële discipline. Het betekent zeker offer aan de aangesloten partijen aan zelfstandigheid en vrijheid van beweging. En een bond zonder principiële discipline, zonder offer aan vrijheid, zonder offer aan zelfstandigheid der aangesloten partijen, ten bate van den bond zelf, zo'n bond is denkbaar. Ja, zo'n bond is mogelijk, wanneer men genoegen wil nemen met incidentele samenwerking slecht dan, wanneer door de aangeslotenen unaniem de urgentie daarvan wordt gevoeld. Samenwerking bijvoorbeeld waar het betreft het vergaderrecht. Samenwerking waar het betreft de poenale sanctie. Samenwerking waar het betreft onze studentenmartelaren in Holland. Wij, Indonesiërs, wij moeten er ons voor schamen dat telkens en telkens onze aanvallen op punale sanctie of suikerkapitaal met succes worden afgeslagen. Wij moeten er ons voor schamen dat na de eerste berichten over studenteninvallen of arrestaties geen onzer zijn koffers heeft gepakt om van de eerste hand nadere bijzonderheden te vernemen. Dat wij tot nog toe niet in staat zijn aan onze beweging te schenken het element kracht. Dat daarom de Permufakat-partij Partij Politiek Indonesië spoedig geboren worden. Dat wij, ons rekenschap gevende van onze moeilijke taak, te vormen een ondeelbare natie, te scheppen een vrije, soevereine gemeenschap van onafhankelijken, in elk ander kracht zoeken. Dat wij spoedig aaneensmeden de ijzeren keten van het bruine front. Ons getal zij 1. Sulu, Indonesië Muda, 1927. Dalam bahasa menuju front coklat. Sebuah bangsa adalah, dalam pikiran saya, sekelompok bersejarah manusia dari kohesi yang dapat dikenali, yang disatukan oleh musuh bersama. Theodor Herz. Zengraf dari Saurabayask Handelsblad pada saat itu mengemukakan pembentukan front putih untuk menjadi lebih kuat dalam menghadapi masa pribumi yang dalam berbagai organisasinya mulai mendapatkan pijakan dengan mengorbankan prestis orang kulit putih yang di masa lalu sudah cukup untuk melindungi penguasa dari sifat membunuh dan haus darah pribumi. Suaranya tetap menjadi suara orang yang berseru di padang gurun. Itu tidak menemukan reaksi positif dari pers kulit putih di negara kita. Dari partai sana, ia hanya mendapat jawaban negatif. Ide front putih ditolak. Kita dapat menafsirkan sikap pers ini dengan dua cara. Kita dapat mengatakan bahwa orang kulit putih memang ingin berjuang menuju persaudaraan, menuju penghargaan timbal balik antara coklat dan putih. Atau, kita dapat menjelaskan sikap itu dengan fakta bahwa mereka merasa justru melalui pembentukan front putih, justru melalui konsolidasi diri, mereka akan melemahkan diri. Bahwa mereka merasa bahwa pembentukan front putih pasti akan melahirkan front coklat, di mana orang coklat dapat melemparkan bobot jumlahnya ke dalam timbangan, yang mustahil untuk dinetralkan hanya dengan kekompakan organisasi di pihak kulit putih. Manakah dari dua penjelasan itu yang paling masuk akal? Terhadap penjelasan pertama dapat dikemukakan bahwa di masa lalu tidak pernah ada kebutuhan akan persaudaraan.
Orang kulit putih di negara kita telah dengan hati-hati mengisolasi diri. Mereka menjauhkan diri dari segala sesuatu yang bukan putih. Mereka menolak setiap pendekatan dari pihak kita. Mereka membentuk masyarakat di sini yang tidak memiliki titik kontak dengan masyarakat Indonesia. Mengapa tiba-tiba mata genit itu? Dari mana ide persaudaraan itu berasal? Kami, orang Indonesia, kami merasa itu mencurigakan. Hipotesis kedua didukung oleh fakta bahwa mereka meluap-luap dengan cinta persaudaraan. Tepat pada saat kami, orang Indonesia, telah berhasil memperoleh kekuatan melalui pembentukan kekuasaan dalam berbagai organisasi. Bahwa kami saat ini tidak hanya terdiri dari massa buta huruf, tetapi massa buta huruf yang terorganisasi, yang tahu bahwa apa yang kurang dari kami dalam hal kebijaksanaan sekolah, bakat organisasi, dan teknik organisasi lebih dari cukup dikompensasi oleh jumlah kami. Tentu saja kami orang Indonesia memahami bahwa seiring dengan kesadaran kami yang semakin meningkat akan kekuatan yang berasal dari mayoritas numerik kami, ditambah dengan prestis penguasa yang terus menurun, hubungan akan menjadi semakin tajam. Kami mengerti bahwa menarik garis pemisah secara matematis yang tepat antara si coklat yang mendambakan kekuasaan dan si putih yang mempertahankan kekuasaan berarti melahirkan klimaks dari memburuknya hubungan antara coklat dan putih. Namun kami juga memahami bahwa semakin murni dan semakin cepat antitesis ditetapkan, semakin berkarakter perjuangan itu. Dan semakin baik antagonisme dikenali, semakin tepat tujuan perjuangan itu. Ketika kita menyadari hal ini, maka langkah selanjutnya yang harus dilakukan oleh kita, orang Indonesia, menjadi jelas. Dengan mengedepankan bahwa kita siap menerima segala sesuatu yang masuk akal dan mengadopsinya sebagai milik kita, bahwa kita bahkan harus dapat menerima pelajaran dari lawan meskipun di amandemen, sebagaimana kepentingan kita menuntut. Kita harus mengikuti saran dari Zentagraph. Sebuah front putih melemahkan posisi Eropa di negara kita. Nah, maka secara otomatis akan mengikuti bahwa front coklat akan memperkuat posisi kita. Apa yang ditolak lawan justru harus baik bagi kita. Menuju pembentukan kekuasaan, kita harus menuju pembentukan kekuasaan yang hanya dapat memungkinkan kita mencapai politik nyata, real politik. Menuju pembentukan kekuasaan yang hanya mungkin melalui pembentukan front coklat. Maka biarlah front coklat ini datang. Biarlah setiap orang Indonesia menyadari bahwa kurangnya persatuan telah menjadi penyebab kekalahan kita dalam perjuangan melawan Barat. Biarlah dia mengambil pelajaran dari sejarah kemunduran nasional kita, dari pertikaian istana di masa Mangkuratsat, atau dari perjuangan selama Mangkubumi dan Mas Said, di mana tidak ada orang Indonesia yang muncul sebagai pemenang, melainkan hanya orang Belanda. Orang asing tidak boleh berhadapan dengan ribuan dan ribuan pribumi. Dia tidak harus berjuang melawan jutaan orang coklat. Dia hanya boleh menghadapi satu, tidak terpisahkan, rakyat Indonesia, sebentar lagi menjadi satu, tidak terpisahkan bangsa Indonesia. Bagaimana ini mungkin? Padahal kenyataannya, rakyat kita terpecah dalam begitu banyak organisasi. Bagaimana? Padahal organisasi-organisasi itu semua memiliki ideologi sendiri, masing-masing mengikuti metode perjuangan sendiri. Pertama-tama, perlu diperingatkan untuk tidak bersusah payah mewujudkan unifikasi dari berbagai partai. Harus disadari kemustahilan untuk mengikat suatu bangsa berpenduduk 50 juta jiwa yang hidup dalam struktur masyarakat yang beraneka ragam ke dalam kekangan satu organisasi tunggal. Yang, jika hal itu mungkin terjadi, justru akan memberikan cap kemiskinan ide dan spiritual pada Indonesia. Yang mengesampingkan eksistensi bebas dan mandiri, sehingga bangsa kita akan terkutuk untuk menanggung kuk perbudakan hingga hari kiamat. Dan oleh karena itu, federasi harus menjadi semboyan kita. Federasi yang harus membiarkan utuh kepribadian, individualitas, karakter dari partai-partai yang tergabung di dalamnya. Dan ikatan yang sangat diperlukan untuk mengikat partai-partai menjadi satu, haruslah sangat longgar. Jangan sampai ia mencekik dalam ikatannya, agar dapat memberikan jaminan yang memadai untuk menjadi abadi. Biarlah ia seperti ikatan longgar yang menyatukan elemen-elemen dari Imperium Inggris. Biarlah ia longgar agar menjadi kokoh. Kesepakatan yang akan dicapai oleh partai-partai Indonesia
Oleh karena itu, tidak akan bisa menjadi kesepakatan yang bersifat prinsipil. Kesepakatan prinsipil menyiratkan penundukan para anggotanya pada disiplin prinsipil. Ini berarti pengorbanan tertentu dari partai-partai yang tergabung pada kemandirian dan kebebasan bergerak. Dan sebuah ikatan tanpa disiplin prinsipil, tanpa pengorbanan kebebasan, tanpa pengorbanan kemandirian partai-partai yang tergabung demi kepentingan ikatan itu sendiri, ikatan semacam itu dapat dibayangkan. Ya, ikatan semacam itu mungkin asalkan orang mau menerima kerjasama insidental, kerjasama hanya ketika urgensinya dirasakan dengan suara bulat oleh para anggota. Kerjasama misalnya dalam hal hak berkumpul. Kerjasama dalam hal sanksi poenale. Kerjasama dalam hal penangkapan massal atau hak-hak yang berlebihan. Kita, orang Indonesia, harus malu bahwa serangan kita terhadap sanksi poenale atau mundal gula selalu berhasil dipatahkan. Kita harus malu bahwa setelah laporan pertama tentang penggerebekan atau penangkapan mahasiswa, tidak di antara kita yang berkemas untuk mencari keterangan lebih lanjut dari tangan pertama. Bahwa hingga kini, kita belum mampu memberikan elemen kekuatan pada gerakan kita. Maka dari itu, biarlah permufakatan Perhimpunan-Perhimpunan Politik Kebangsaan Indonesia, PPKI, segera lahir. Biarlah kita, dengan menyadari tugas kita yang sulit, membentuk satu bangsa yang tak terpisahkan, menciptakan komunitas berdaulat yang bebas dari individu-individu merdeka, mencari kekuatan satu sama lain. Biarlah kita segera menempa rantai besi dari front coklat. Jumlah kita harus satu. Suluh Indonesia Muda, 1927.